Assalamualaikum teman-teman, ini saya lagi di Purbalingga. Nih bolak-balik tok Purbalingga Sokaraja. Ini kan kemarin habis lebaran ya, mau pergi jauh, takutnya pasar-pasar pada sepi. Ini di pasar Purbalingga masih pagi, ini udah rame tapi merpatinya itu lagi tes. Coba merpati tuh masih deket-deket, itu belum lihat, belum bisa lihat itu. Merpatinya ini vaksin dagang lagi, kemarin katanya bisa dari Cirebon. Itu khusus pos Mangsen ya, di Purbalingga pos Mangsen itu penjualnya itu. Pos itu 25-an harganya, Mangsen juga mulai dari 25 harganya. Mangsen itu bisa dinego ya, bisa nyampe dapat ya 20, 25, bisa tergantung burungnya sih, bisa dinego. Tuh lagi pada nyoba-nyoba merpati di sana. Saya mendekatnya nanti aja kalau nunggu agak siangan ya. Ini aku mau nyari pelondangan, jodohan pelondang, mau nyari jodohan pelondang sama dudan-dudan kalau ada. Dulu ya, terima kasih. Assalamualaikum. Kasir. Dulu ya, terima kasih. Ada lagi apa enggak? Oh, udah nggak ada. Terima kasih. Ini silver. Ini silvernya bagus ini. Semangat, nggak berapa. Nah, coba tak deketin orangnya. Lumayan ini. Lumayan ya. Aman tali lumayan. Terima kasih ya. Nanti lanjut lagi. Tuh ya, burung blorok lagi buat rebutan. Tadi mas itu yang bawa dibayar 75, terus dibayar masuk gang 100 itu. Tapi warnanya blorok, kencang burungnya itu, bagus, lagi buat rebutan itu bloroknya masuk gang. Jadi ini beli kesini 75, sama dibeli sama orang tadi 75, terus dibayar lagi sama masuk gang 100. Loh, burungnya langsung mau dibayar lagi, mungkin itu blorok padahal dipaksa. Numbang dok. Itu dia bayar yang topian itu tadi, yang topian itu yang pakai batik 75, dibayar masuk gang 100. Mantep burungnya. Tuh lagi buat rebutan, tuh buat ngumpul langsung itu burung nih. Tapi sayang blorok, biasanya pada nggak suka blorok ya. Tuh burung bulu sisat lar 3 stabil. Mau ditumbangin lagi kayaknya itu. Tuh buat perhubungan. Aku mau ngedekatnya nanti aja. Itu ada yang terbang itu, merpati ada yang terbang itu. Satu selawe, dinyang 1 selawe sama Mas Sugeng mungkin belum lepas 125. Itu lagi ditawar 125, mungkin belum dilepas ya sama Mas Sugeng. Ini bagus merpatinya, sayang blorok doang. Bayarin dhuwur. Lo tambahnya
pecah kabar kebakar. Biasa iki karo Mas Sugeng ta. Biasa karo Mas Sugeng. Itu bagus ya, nanti tak bikin videonya lagi. Terima kasih. Assalamualaikum. Ini penjual baru datang ya, langsung kena cekatan burung-burungnya. Ada pelantong mantas lewat, mintanya tinggi 150-an, 150-an mintanya. Mantas lewat, mantap. Burungnya sih mantep-mantep ya, pemain kayaknya. Dipilih 150-an tawane. Mantap. Lulu. Bro. Hanya tinggi 150-an itu. Yang gredes. Jaluk pirahan Mas, we? Robuk. Badannya mantap-mantap ya, burung udah jadi, tapi betinanya kering banget itu. Mas Sugeng lagi nawar. Mantap burungnya. Lontang cakep beneran, lontang cakep. Harganya ketinggian, aku nyari yang biasakan, titipan 3 jodoh lontang, tapi yang biasakan. Kencang, mantap, bagus. Itu bagus ya, lagi ditawar soal, tapi tuh mantap burungnya. Itu dudanan lare mantap, cuma badannya nggak tahu, badannya marem. Pakai baru beli lagi. Telep waning sini gabung sama putih ya, gabung ya. Tuh nah harem punya Mas Sugeng. Sayang dari sana ya. Banyak orang susah. Tuh yang tadi 150-an, burungnya bagus ya, bagus burungnya. 150-an, tak potong dulu ya biar nggak kepanjangan. Oh ini Mas Sugeng mau lanjut lagi. Putih ya, tuh putih ya, kelabu mantap. Itu yang British bagus. Dan keramakan
Ini putih. Burung badannya udah enak banget. Wah, orang udah baik. Ya, dulu. Terima kasih. Assalamualaikum. Nih, mantep. Lorok ya. Masuk gang tadi bayarin 100 sama papa yang itu. Kan kencang. Kencang. Cuma belorok. Kalau ada yang suka belorok, nih rekomendasi tuh. Burungnya bagus, bulu tika ya habis mabung, siap kas. Dulu. Siap dikas burungnya. Habis mabung. Nih burungnya nih ya. Kalau ada yang suka belorok nih burung. Enak banget ya. Dulu ya. Terima kasih. Assalamualaikum. Nih merpati Paksimun. Ada orang sih tuh. Ada orang. Ada nomor. Mantap punya Paksimun. 0858. Udah dulu ya, nanti lanjut lagi. Ini ada bos yang WA. Terima kasih ya. Assalamualaikum. Nih ya, betinanya ring Celsius Sokaraja, lumayan terkenal. Ini peyik $2 tuh. Punya masuk gang, betinanya bagus tuh, ring Celsius. Sudah 150, tapi oleh betinanya bagus, ring Celsius lumayan terkenal di Sokaraja. Mantap. Tuh tritisnya juga tadi mantap ya, itu tritis 150. Cuma kurang jedor. Kalau buat bebasan, buat mejaan bagus itu. Cuma nggak tahu stabil apa enggak. Kelihatannya ini pemain yang jual ya. Yang menjual pemain soalnya. Udah ya, terima kasih. Assalamualaikum. Nih tritis bagus ya, minta 150-an nih. 150-an kalau minat sebelum kebeli orang. Halus belantang, halus bisa halus burungnya sama pelontang. Nih. Bagus. Ini kritis. Tuh. Ada berasnya. Lontang 150-an ya. Bagus. Ada ya. Terima kasih. Assalamualaikum.